atu informa ba ita-boot sira katak EDTL.EP hala'o reuniaun ho governu, instituisaun públiku sira hotu, kona-ba regularização das dívidas de prestação serviço de funcionamento da energia eletrónica. Tanba ne'e maluk sira atu hatene di'ak liután kona-ba reuniaun ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk iha salaun Delta Nova Dili. Kada tinan hiperbola 150 milhões de dólares. Eletricidade, forsa gasta maka'as, mas rendimentu tan. Maibé ita kualifika di'ak, produtu nós na segunda lei, para consideração. Kontrolu situasaun, Ministériu Balu, da orsamentu, da saúde, da parte eletricidade. Kuandu halo aprezentasaun, kuandu tinan-tinan, vez em quando, para osan sei eletricidade, da contas. Mas ita uza nafatin enerjia atu halo servisu tinan-tinan kira dengan. Ohin ne'e, jadi ida tan ami hato'o benvindu ba ita hotu ba Estadu xefia tomak husi liña ministeriais, ba administradór sira husi munisípiu. Karik instituisaun balu la mai, tanba sira hanesan demais, mas munisípiu sira tomak husi administradór. Karik sira ne'ebé atu mai, ya, ami guna kan itu, sira atu mai. Ne'ebé, ami ita ba, mas, sira ami ita halo aprezentasaun, jadi ita liga luar ba, ita prezensa ne'e, ita buka solusaun di'ak, atu rezolve dívidas ne'ebé maka liña ministeriál sira hela, no mós husi parte munisípiu sira hela, durante tinan hira ne'ebá, atu ne'e hakarak orsamentu ba munisípiu, planu orsamentu tinan hira ne'e, ba tinan oin, setama tinan dívidas ne'ebé maka iha instituisaun. Jadi ita husi parte deskulpa, ami konvite saida dia 8:30, mas ita tarde tiha kuaze 36 minutos. Husu deskulpa ba atrazu ida-ne'e, karik buat ida la kona ita-nia naran. Husu deskulpa ba kompañeiru sira ne'ebé macet mate. Ba dala macet, kalau motorista balu, nanti ini kita mau nafatin dan husu deskulpa. Dari sebelum ini, semua. Husu deskulpa karik diretór balu martes on time, ba administradór husi munisípiu ne'e, martes on time, husi munisípiu sira to'o on time, husi parte militár sira, parte sira to'o on time, ba to'o on time, husu deskulpa ba atrazu, i espera katak iha komunikasaun sira, ita para ita, mas atu rezolve dívidas ne'ebé maka iha liña ministeriais, instituisaun públika sira, no mós empreza públika sira, no mós iha parte do munisípiu. Entaun, obrigadu barak. Ya, tuirmai ita komesa ba aprezentasaun husi Diretora Finansas Komersiál nian EDTL.EP, Señora Letícia. Atu intervém. Bondia. Presentasi kami. Pernah? So, ita halo ida-ne'e, tanba antes ne'e ita kada fulan-fulan ita sempre hasai invoice, haruka ba kada ministériu hotu-hotu. Husi iha dívidas mak barak, dívidas ne'e dala barak mai husi tinan uluk-uluk ne'e, balu husi 2006. So. Oke, totál dívidas, EDTL nian dívidas ba ministériu hotu-hotu 29,5 milhão. Osan ne'e boot, ne'e bele halo ita-nia operasionál tinan ida nian. So osan ne'e ita la rekolla fila fali, ne'e mós halo ita-nia atividade araska uitoan. Hotu-hotu hakarak eletrisidade sempre iha, 24 jam. Hotu-hotu hakilar, ahi mate, hotu-hotu hakilar. Nusá ahi mate, nusá ahi mate. Mas balu la hatene, ita-nia dívidas boot loos. Dívidas sira-ne'e mai husi ne'ebé? Ne'e ministériu ida-ida nia dívidas totál iha ne'e. Kada ministériu iha ne'e, totál kliente, berarti sira-nia totál kontadór, totál kWh mak ida-ne'e, osan mak ida-ne'e. La haree? Oke, ne'e hanesan hatudu liu de'it. Mas kada ministériu ne'e antes ne'e ita haruka karta ona ho detallu ba ona. So ne'e hanesan ha'u hatudu liu de'it. Ne'e hatudu liu de'it, bele haree. Hakarak ha'u lee ida-ida? Oke. Primeiru, husi Ministru Finansas. Jackson. Hamutuk iha 11 kliente. Totál kWh mak sira seidauk selu ne'e 2 juta 500 kWh. Ho totál osan 606 ribu dolar. Ministru Solidariedade Sosiál hamutuk tujuh kliente, totál kWh 1 milhão liu, ho totál osan 255. Ministériu Estranjeiru, totál kliente tujuh, totál dívidas 2 milhão, ho osan 511 ribu. Ministériu Obras Públikas, ita-nia ministériu mós iha. Ministériu, deskulpa. Oke, depois ba Ministériu Públiku, PGR, hamutuk 131 dolar. Provedoria Direitus Umanus ho Justisa, hamutuk 68 ribu, ne'e ki'ikoan. Sekretáriu Estadu Igualdade e Inkluzaun, 28 ribu. Sekretáriu Estadu Veteranus, 75 ribu. Ministériu do Plano Ordenamentu, 28 ribu. Ministériu Interiór, 194. Ne'e ha'u lee kleur karik. Lae, ha'u depois informasi ne'e sei iha hotu-hotu. Husi ne'e, iha lista ne'e hamutuk. Iha lista ne'e hamutuk, iha ida mak ami hasai. Tanba semana kotuk ne'e ne'e selu hotu ona nia dívidas. Hatene ne'e husi ne'ebé? Ne'e husi ospitál. Sira selu 1 milhão liu semana ohin. So sira-nia dívidas zero. Bele basa liman ba ospitál? Ospitál iha ne'e? Ospitál iha kotuk. Parabéns. Komisaun Funsaun Públika hotu zero kedas. Oke. Oke, munisípiu sira. Husi munisípiu Aileu, hamutuk 197 ribu. Munisípiu Ainaro, 207.000. Munisípiu Baucau, 300. Bobonaro, 572.000. Covalima, 743.000. Ermera, 149.000. Lautém, 516.000. Munisípiu Liquiçá, 133.000. Manatuto, 59.000. Manufahi, 170.000. Viqueque, 359.000. Istana la iha, selu ona, sira la iha dúvidas. So, tuir Lei Nomor 33 2006, 17 Agustus, dehan katak iha artigu 11, iha um, dois, três, quatro, cinco, ne'e. So, ita fokus liu ba ida-ne'e. Ba pagamentu fatura sira mak la selu liu husi 90 hari. Selain ministériu sira, private sira, sira kuandu la selu liu husi fulan tolu, 90 hari, ita fó atensaun ona ba sira. Tanba antes ne'e, dehan governu ho governu, ne'e mak dívidas la selu, nafatin la iha korta. Ba de'it, ba de'it mak to'o agora ne'e, dívidas barak loos. So, EDTL ba oin sei foti atensaun, hanesan ohin Vise dehan, ita sei foti atensaun. La agora, mós ikus liu iha Maiu, Vise. So, Maiu, kuandu la iha buat ruma liu, la iha komunikasaun liu, ita sei foti atensaun. So, EDTL halo ona notifikasaun hamutuk dala tolu. Primeiru, karta husi Prezidente EDTL, ita haruka ba PM, no ita CC ba kada ministériu hotu-hotu. Ne'e iha Abríl tinan ida-ne'e. Depois iha Setembru, husi Ministériu Obras Públikas mós hasai karta ne'e ba kada ministériu ida-ida, kona-ba dívidas hotu. Depois, kolega sira husi EDTL mós bá halo vizita. Vizita la bá hotu, mós iha mai atu follow up kona-ba dívida. Jadi ita koko ona halo komunikasaun, ita halo koko ona buka solusaun para koopera malu, dívidas ne'e bele selu hotu. So, halo nusá ita bele iha solusaun ida mak di'ak ba kolega sira hotu, di'ak ba ministériu sira hotu, di'ak hotu ba EDTL, di'ak hotu ba ami-nia servisu. So, primeiru, bele mai konfirma ho EDTL, iha unit kontabilidade ho reseitas, hodi hetan detalle dívida sira. Sira mak lakohi detalle, mak ami haruka bá ona, la hatene husi ministru tun ba DG, la hatene tun ba ne'ebé tan, karik bele lakon. Bele mai EDTL, EDTL prontu, bele hasai, bele fó tan informasaun detalle mak husu. Husi detalle mak imi hetan, favór bele selu dívida sira-ne'e. Balu karik komplain dehan, oh, ami selu ona, ami selu ona, nusá mak nafatin de'it iha dívidas de'it. Ne'e mós bele, karik ami mós bele halo sala, karik ami reconcile la loos, ami tama fali reconcile iha ministériu seluk. Favór mak halo pagamentu ona, bele prova dokumentus ne'e mai. Ami sei cross check fali, fila fali, depois ami sei update fali nia totál ne'e. Kuandu selu hotu ona, ami sei hasai husi dívida sira-ne'e. Selu balu, ami sei hatún ho totál dívida sira-ne'e mak iha. Ami-nia hakarak, dívida sira-ne'e bele selu iha tinan ida-ne'e. Hatene katak ne'e hela fulan ida de'it. Karik bele iha komunikasaun atu hetan ona informasaun mak ami haruka ba, depois se iha orsamentu mak restu, karik bele ajuda EDTL para selu dívida sira-ne'e. Se iha tempu, iha semana tolu haat. EDTL mós prontu halo kolaborasaun. Sé mak iha komunikasaun sira mai EDTL, oke, ami la tau orsamentu kona-ba eletrisidade. Kleur ona ami la selu, só ami la tau orsamentu, ami la aloka orsamentu sira-ne'e. Ami mós prontu bele buka solusaun. Ba oin ne'e hanusá, selu iha tinan oin ka, selu dala ida ka, selu parsiál ka, ami mós prontu. Naran iha komunikasaun mai ami. La'ós nanok-nanok de'it. Balu ami haruka ba, la hatene karta ne'e ba ne'ebé, la iha informasi ruma, nanok de'it. Só ami la hatene. Sira iha osan ka la iha ka, sira simu ka la simu ka, ami la hatene. So, sira-ne'e, deskulpa, sira-ne'e mak la iha komunikasaun liu-liu, sira-ne'e mak ami foti atensaun. Sira-ne'e mak karik seandainya ami to'o ona aprova bele halo korta, ami sei halo korta uluk sira-sira mak la iha liu komunikasaun. Jadi favór, favór, kontaktu mai EDTL kona-ba dívida sira-ne'e. Ba tinan barak ona, agora ami mós araska orsamentu, governu mós fó orsamentu limitadu loloos, orsamentu ahi bele lakan nafatin. Hanesan ne'e ita presiza kolaborasaun hamutuk. Hanesan ne'e de'it husi ha'u. Ha'u husu deskulpa kuandu iha buat ruma mak sala. Karik iha informasaun ruma bele husu mai ami, ami iha ne'e tim hotu. Karik ha'u entrega fali ba MC. Obrigada. Di'ak, antes atu tama ba sesaun perguntas, ami konvida partisipante sira hotu. Oke, di'ak, tanba iha Ya, tanba iha setengah uitoan. Entaun, ami fó tempu ba partisipantes na'in-lima atu hato'o perguntas ba sesaun primeiru. Ya. Ini coba mitra. Bondia. Ha'u husu deskulpa uitoan de'it, tanba iha parte ha'u diretora ba STO, perguntas mai, depois ita pos masuk ke, pos itu, ita resposta ba, depois ita bele. Obrigadu. Husu deskulpa ba ita hotu, ha'u hatene sala liafuan 20 resin, mas loos. Ha'u sala tem 20 resin, tanba iha komitmentu balu atu selu semana oin. Ministériu haat atu selu semana oin, iha komitmentu balu. Ne'e tenke ser. I obrigadu wa'in ba Hospital Nasionál, ne'ebé maka semana kotuk haruka ba, semana ne'e zero kedas. Ne'ebé, ita tama sesaun perguntas nian, ha'u husu deskulpa katak balansu aprezentasaun, mas se ne'e loke tiha lai slide ida orsamentu ne'e, ministériu sira-nian. Sai, ne'e? I ha'u fó biban ba ema na'in neen uluk. Bele? Ba Alicia, por favor. Depois, se importante kuandu hato'o hela sira-nia naran mai, husi munisípiu ne'ebé, husi liña ministeriais ne'ebé, para ita bele nota. Por favor. Ya, ha'u-nia respeitu ba meza. Respeitu. Konvidadu sira hotu, bondia. Hanesan ida selu eletrisidade, ne'e? Ha'u-nia naran Domingos Santos. Administradór munisípiu Lautém. Ohin aprezentasaun para ha'u-nia haree, selu ne'e Estadu, selu Estadu. Osan ne'e nian, sentraliza ida de'it iha Ministériu Finansas. La iha osan EDTL nian, Estadu bali nian banku keta. Entaun ita mak halo servisu de'it. Ita halo servisu de'it. Nusá maka la husi EDTL diretamente ba Ministériu Finansas para tau subsídiu ba kedas munisípiu sira ne'ebé uza enerjia eletrisidade hira-hira diretamente ba ne'ebá. Tanba orsamentu ne'e, tinan-tinan ami diskute orsamentu, hotu-hotu Ministériu Finansas maka sai determina ami-nia orsamentu hira-hira maka aloka ba munisípiu. Ida-ne'e ami mós ezije, imi ezije, ami mós ezije, maibé nunka mais iha konsiderasaun aloka ba ami-nia orsamentu. Entaun, servisu ne'e naruk loos. Husi Ministériu Finansas, liu fali eletrisidade, ba fali munisípiu, ba konta ba fali mai osan. Nusá mak labele diretamente ba Ministériu Finansas para husu subsídiu kintina ba imi ka, ou husu montante sira ne'ebé munisípiu sira uza, kualkér sira. Ha'u hanoin ida-ne'e konteúdu ba perguntas ne'e. Obrigadu. Di'ak, respeitu ba meza, ba gestão, alta prezensa, manu kira ne'e. Bondia ba ita hotu. Ha'u husi administradór munisípiu. Sin, ohin ita-boot sira hato'o problema, ohin ami partisipa, atu rona problemas com dívidas com eletrisidade. Timor, diretór Timor laran tomak. Ohin ita ukun an, ita 21 anos. Ke ita labele dehan katak CPB, ita ne'e aplika tiha ona. Maibé problema ida ne'ebé ita haree ba ida-ne'e naroman, ba Timor laran tomak, ida-ne'e sai problema. Kestaun ida-ne'e, ohin ke Estadu, ida por Estadu ida-ne'e, sai problema boot fali. Seolah-olah, ada tidak ada rekursus, tidak ada manusia untuk bisa menyelesaikan masalah. Tiap tahun muncul masalah. Ha'u tuan de. Signifika ha'u ohin ha'u-nia respeitu tomak ha'u rona katak dívida. Dala barak, kontrolu kona-ba kilometrajen de eletrisidade ne'e, ha'u haree, EDTL tuur tau de'it, la iha ba kontrolu ita haree ne'e. Uluk Indonézia ne'e, per kWh ne'e, hitu ne'e, Iha fontes ne'e nia han hira ho, kada fulan ne'e hira. Ha'u haree hanesan tau de'it. Kuandu ohin eleisaun ne'e 133. Ne'e, ha'u hanoin ita tenke buka ba atu kontrola hamutuk sasán sira-ne'e. Labele EDTL tuur tau de'it, mehi de'it tau de'it, depois haruka sein sira ba tenke selu. Mas la iha be, la iha sein ba autoridade ka munisípiu ne'e. Pelumenus iha koordenasaun, katak buat ne'e oinsá, derrepente buat sein sira ba nabutuk hela, ne'e la hatene katak nia sein de dívida sira, nia prosesu ne'e oinsá. Além presiza prezidente de EDTL, repete em relasaun halo di'ak. Para atu labele sai problema koordenasaun ne'e. Ne'e ka, ohin, ne'e ohin demais de problema. Segundu, ami halo planu de tinan-tinan ne'e planu. Mas agora, ami-nia osan de'it ba hatama de'it, iha be, ne'e kuat. Oh, kuat. Ya, oinsá planu atu bele selu bisa. Ami atu planu buat hotu atu tau iha munisípiu ba atu bele la'o de'it. Nah, osan ne'e bele kuat. Ha'u, sin, seis pontu, e não é? Mas agora tau bida ne'e não está. Agora ita-boot sira labele hanoin katak iha fundu kontinente sira be Ministériu Finansas ne'e ita-boot sira labele haree took oinsá bele rezolve solusaun ba ida-ne'e. Labele para halai de'it ba munisípiu, senão ami de'it planu de'it mós, ami-nia osan bele kuat hela, kuat hela, entaun sabe ita-boot sira sempre fó ona nafatin munisípiu. Ita-boot sira tenke hanoin haree hela di'ak sasán sira-ne'e. Ita labele sai fali sai prejuízu ba nasaun ne'e. Pelumenus iha ema para atu rezolve problema, la'ós ema para atu kanta kestaun problema. Atu buka ita koordena, atu servisu hamutuk, oinsá bele solusaun. La'ós osan iha munisípiu. Osan iha Ministériu Finansas, ita hotu halo planu hamutuk, ita tau hamutuk, iha kada tinan tenke ba iha revizaun própriu orsamentu para atu bele tau. Mas ami dala barak, ami buat hotu, ami halo esforsu hotu, mas, enfin, buat hanesan ne'e. I oinsá mak liga ba be, ida-ne'e. Se iha fundu kontinente, lalika mak prejuízu fó lai iha munisípiu. Ita-boot sira bele hato'o iha be, iha Ministériu Finansas, hasai osan fundu kontinente, para selu sasán ne'e bele hakmaan. Depois para ba tinan ne'e ita komesa fali, ita bele la'o normál fali. Se ita-boot sira dehan katak ida 133 ne'e, ita osan ida halo dezenvolvimentu de munisípiu, osan la to'o, ba tinan ne'e ita para. Oh, ida hato'o nia preokupasaun. Obrigadu. Tanba husi munisípiu nian, iha tinan, fó tempu fali ba iha diretór jerál husi kada ministériu. Obrigadu ba tempu. Ha'u husi Bobonaro, naran Rosário Gonçalves, xefe gabinete munisípiu nian. Depois de simu tiha karta husi Ministériu Obras Públikas, ami lee, no ami haree, no ohin ami rona dehan katak ami-nia deve ne'e 572. Ne'e númeru ida ke bele fó garante EDTL la'o ba oin. Só ke ami-nia dúvida mak ne'e. Deve ida-ne'e mós derrepente mai ne'e halo ami mós ulun-fatuk moras. Ulun-fatuk moras la halimar. Tanba ninia be kontajen ne'e la'ós konta halo nusá mós ha'u ladún komprende. Maibé ha'u atu foti ezemplu de'it iha nutrisaun, refere ba nutrisaun de'it. Hanesan munisípiu ne'e, ami iha 112 mil. Setembru to'o dezembru 2021, iha 80 mil ami-nia tusan. 2001. Mai fali 2002, janeiru to'o juñu, ami-nia deve ne'e iha 5.000 de'it. Fulan neen ne'e dívidas ne'e 5.000, fulan haat ne'e dívidas ne'e 94.000. Ida-ne'e maka ami hakarak mai fatin ne'e, sujere ba elementu ita bele tuur hamutuk, ko'alia hamutuk para ita bele la'o ba oin oinsá. Ami hakarak mai hanesan ne'e. Se EDTL dehan katak munisípiu hahú tenke selu, halo favór ko'alia ho Ministériu Finansas. Halo nune'e para tinan oin ami prevee osan, mai sira bele ko'a. Se mai sira ko'a beibeik, ami atu selu mós sira. Ha'u haree ami-nia dokumentu mahar boot ida lori ne'e. Eskola EB sira-ne'e mós selu mós la sira ko foto sende. Problema ida fali mak ne'e. Iha administrasaun postu ne'e, maibé mós ne'e postu ida de'it, postu seluk ne'e la iha. Ne'e mak ha'u la hatene, ita-boot sira tenke mai kontajen ne'e halo nusá. Ha'u ne'e toba ne'e de'it, depois tanba ne'e sira. Em princípio, ami prontu atu kolabora, no prontu atu be selu ba oin, maibé di'ak liu, dívida sira-ne'e, sura didi'ak, Hosi IP eziste ne'e. Ida IP seidauk eziste ne'e, tenke kau hasil ita-boot sira foti. Foti. Porque ita hatene katak instituisaun Estadu sira selu hotu para atu selu IP ne'e, bele forsa ba oin. Ita-boot sira seidauk IP ne'e, 2017 ba kraik, sira hotu. Ita, tusan ne'e selu tinan lima mós la hotu ba ne'e. Entaun, prezidente autoridade sei troka hotu mós, sei la selu. Ita forma entaun tenke selu maneira de'it. E depois ita normál. Obrigadu. Obrigadu, Pak Maileu. Audiénsia sira hotu mak ami respeita, ho meza. Primeiru atu hatete iha ne'e, ami sira PAM, administradór ne'e, ami bá asume ami-nia kargu iha 2021. Kada anu halo planu, i ida mós maka atu selu eletrisidade, mas depois de aprezenta iha Ministériu Finansas, bá kuate. É primeiru. Ohin mai mosu ho dívidas. Segundu, instituisaun sira ita-boot sira mensiona iha karta ne'ebé maka dirije ba ami. Iha munisípiu ne'e, iha servisu munisipál sira ho servisu delegasaun territoriál. Ha'u husu fali ba ita-boot sira PNTL, SEFOPE, ADN, sira delegasaun territoriál ne'e, ne'e tama iha sira-nia responsabilidade ko'alia kona-ba dívidas ida. Ita-boot sira lista hotu iha ami. Maibé sira la'ós kontrolu ami-nian. Favór ida, haree ida-ne'e. Ha'u temi balu de'it. Iha ne'e lista naruk ida, ita-boot sira fó mai ami. PNTL ne'e tutela ba iha governu sentrál, SEFOPE tutela ba iha governu sentrál, ADN mós hanesan. Mas ita-boot sira hatama hotu iha dívidas ami-nian. Ne'ebé ita haree lai ida-ne'e mak ami foin selu. Ida-ne'e seidauk loos ami labele selu. Selae ami selu fali instituisaun sira ne'ebé maka tutela hela ba governu sentrál, ami maka selu fali. Ne'ebé ita fahe loloos mai ita-nia responsabilidade kada ministériu ho munisípiu. Primeiru ida-ne'e de'it, obrigadu. Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin ha'u hatudu ba meza ba audiénsia sira hotu. I loloos, ha'u husi Manufahi, naran Arantes Jackson. Ha'u-nia mós hanesan administradór AIB nian. Tanba ita-boot sira parte EDTL tenke haree didi'ak. Ida ne'ebé mak kompeténsia ida fó ba munisípiu ne'e. Baze ba dekretu-lei númeru 3 de 2016. É servisu munisipál ida ne'ebé mak fó ba munisípiu, signifika servisu munisipál ida ne'e mak hamutuk ho administrasaun munisípiu. Ora, ligasaun ohin aprezentasaun, la'ós Manufahi nian, nia sentru i tal medida, ora, señór aprezenta. Mas kuandu iha karta ne'e ami simu, ha'u rasik halo karta ida ba fó prezidente EDTL. I informa katak ami la iha orsamentu. Orsamentu, planu ba ida-ne'e, ami la tau orsamentu ba ida-ne'e. Tanba hanesan mós kolega sira, kuandu mai aprezenta ne'e, mai Ministériu Finansas, orsamentu ne'e sempre la pasa iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e maka ami mós hanoin hela katak dehan signifika dívida sira-ne'e sentraliza iha Ministériu Finansas. Mas toki, depois de ohin iha aprezentasaun, i hetan tiha karta husi Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas nian, atu bá, entaun, Manufahi foin tau nia orsamentu ida-ne'e atu selu iha 2024. Mas tinan ida-ne'e ami orsamentu lai. Ha'u hakarak ko'alia de'it ba ita-boot sira. Se hakarak ko'alia mós, ko'alia ba, la iha buat ida. Maka ida-ne'e de'it, hanoin, ha'u-nia be, ohin aprezenta ne'e, maka atu ko'alia de'it ba ida-ne'e. Ne'ebé orsamentu ami-nian 2024. 2024, ami foin bele selu. Mas ba tinan ida-ne'e, atu hatete dehan, fim de dezembro ne'e, atu selu, ne'e, ami orsamentu lai. Ne'e, isto, fali, não sei qual só. Obrigadu. Obrigadu, maun, señór, Ministru Finansas nian. Obrigadu tanba ita-boot liman, entourage, administrasaun, ita tenta ona orsamentu, selu. Ita na'in parte ida tan, ita resposta dele. Obrigadu. Di'ak, bondia ba meza, no mós ba ita partisipante sira hotu. Ha'u Maria Belo, husi KAK. Depois aprezentasaun lista dívidas ne'ebé mak ita-boot sira aprezenta, ami haree katak KAK mós iha dívida por volta 11.755 dólares. Ida-ne'e loos duni tanba husi abríl 2023 até data ami iha situasaun vakatura komisáriu. Entaun, pagamentu sira ami labele realiza tanba la hetan autorizasaun, tuir ami lei KAK nian katak kompeténsia atu aprovasaun ba pagamentu sira ami superiór, komisáriu. Iha oportunidade di'ak, iha momentu CRO, ami aprezenta ami-nia situasaun ida-ne'e, i bele hetan ona aprovasaun, ou autorizasaun para diretór administrasaun finansas sei halo pagamentu, fokus liu ba dívida sira ne'ebé maka ami iha. Ne'ebé ami espera, antes deadline ba pagamentu Orsamentu Jerál 2023, ami sei ami dívida sira. Obrigadu. Obrigadu, Ana, husi parte KAK nian. Ha'u resposta tetu, depois ita bele iha kafé. Bele ka? Husi munisípiu Lautém, señór Domingos, Estadu selu Estadu. Mente eletrisidade ita hotu uza. Se ita la selu, ita atu sosa mina husi ne'ebé? Orsamentu koloka mai EDTL kada tinan. Kustu gasta mina kada tinan 150 milhões. Atu rekomendasaun, se ita la ajuda malu ida. Komunidade ita obriga atu selu, mas ita labele ajuda selu. Halo servisu de'it, i munisípiu. Dívidas mosu ne'e tanba ekipa halo verifikasaun, tanba ekipa EDTL sira hotu servisu bazeia ba orden ne'ebé mak. Dívidas mosu, karena dívidas mosu ne'e husi tinan hira liubá seidauk selu mak sai tensaun. Se ita selu nafatin dívidas liña por eletrisidade por mês, 3 mês, 4 mês, ita selu, dívidas ne'e sei la boot hanesan. Tanba ita la selu, dívidas ne'e mosu sai ita boot hanesan. Atu uza fundus kontinjénsia. Será que iha dekretu ida katak ita-nia dívidas uza fundu kontinjénsia? Lei hatudu katak ita-nia dívidas hotu-hotu sei uza fundu kontinjénsia. Será que iha dekretu ou lei hatete hanesan ne'e? Entaun bele uza. Kona-ba kontadór, EDTL tun la halo verifikasaun halo. Fulan hanesan tun ba naran PMD. Pagamentu kontadór buat hotu-hotu ne'e bazeia KWH ne'ebé mak ita uza. Iha dekretu-lei hatete katak iha parte haat mak tenke selu ne'e bazeia ba buat haat. Iha komunidade selu hanesan, instituisaun selu hanesan, sosiál selu hanesan ne'e iha hotu kompletu. Iha dekretu-lei. Kona-ba korte orsamentu husi Ministériu Administrasaun Finansas iha KOP. Instituisaun ne'ebé mak ami buka karta antes ona ba ministériu ou munisípiu mak sei depende. Labele korte ami osan tanba ne'e sei selu dívidas ne'e antes. Karta ami buka antes fulan ida, antes halo diskusaun KOP orsamentu. Ami fó hanoin ona para bele tau netik konsiderasaun orsamentu ne'ebé maka tama iha dívidas. Agradese tebes ba munisípiu Manufahi, nia onestidade hatete katak ba tinan ida-ne'e ami la selu maibé dívidas ne'ebé mak tau ona ami konsidera ba tinan oin para atu bele selu. Obrigadu ba administradór munisípiu Manufahi, ne'ebé konsidera. Munisípiu Aileu, señora Bel, sin, ekipa ami-nian sei tun fila fali atu halo verifikasaun por másimu instituisaun sira ne'ebé mak destoka. Hanesan ADN iha ne'ebá, bombeirus iha ne'ebá, ospitál iha ne'ebá. Ita sei desloka atu verifika. Kustu administradór munisípiu, edifísiu munisípiu Aileu ne'e, nia kustu hira. Em geral, ita tau hotu mai ne'e tanba Ne'e dívidas tinan hira liubá mak mai hamutuk mosu tiha mai ba munisípiu Aileu. Obrigadu wa'in ba administradór munisípiu Aileu nia fó hanoin katak ba verifika fila fali tanba iha mós instituisaun balu ne'ebé maka iha munisípiu. Ida-ne'e ita konsidera no ba segunda, mós haruka ami ekipa ida tun para verifika hotu kedas, dia 26 sira sei ba munisípiu, dia 27 sira sei tanba 28 ita sei selebrasaun ba proklamasaun independénsia nian. Dia 29, dia 30, ami sei haruka hotu sira ba munisípiu atu verifika por másimu antes sistema orsamentu ne'ebé mak sei taka iha fulan Dezembru, iha dia 15 de Dezembru. Liksan nian ita sei resposta hotu kedas. Por rezolve problema ne'e por internu, ohin ita rasik tenke fundu kontinjénsia. Se dekretu-lei ruma katak dívidas bele selu ho fundu kontinjénsia, ita tenke problema tama katak. Ne'e labele. Tanba ita mak uza enerjia. Enerjia edifísiu munisípiu mak uza. Ekipa sei liksan sei tun verifika halo didi'ak. Liksan ne'e tanba sá mak nia dívidas sai maka'as to'o iha 133.557 e 17. Imi sei ekipa ba verifika. Ne'e sei ba verifika halo di'ak. Tanba dívidas ne'e, señór administradór, la'ós husi administradór nia tempu de'it. Mai kedas husi antes ne'e, mai to'o hamutuk, mai sama hamutuk. EDTL sempre fó hanoin katak, hanesan ami-nia diretór hatete katak EDTL foin mosu iha 2020, 21. Mas dívida sira-ne'e ne'e, diresaun jerál sira ne'ebá mak transforma de'it mai iha EDTL. Sistema ne'e sei mantein até data. Ema mak sei troka nia diretór jerál, ou ne'e mak sei troka, mas sistema ne'ebé mak rekolla husi uluk estabelese sei mantein até data. Dívidas ne'e antes administradór tama karik, karik administradór sesante haruka ne'ebá mak la resposta, ne'e mak mosu tan, mosu tan, mai to'o ohin. Se karik resposta antes, selu antes uitoan, dívidas ne'e la sai boot demais hanesan ne'e. Karik hanesan ha'u fó uitoan ba ha'u-nia diretora atu resposta. Ha'u aumenta uitoan de'it, ohin husu kona-ba kontrol ne'e. Ami halo kontrol, ami fulan-fulan bá halo leitura. Halo leitura hotu ami sei fahe fali invoice sira-ne'e. Iha invoice hakerek fulan ida-ne'e sira gasta kWh hira, ho osan hira. Ne'e iha hotu informasaun iha invoice. Jadi ami la arbiru tau de'it, mehi tau de'it, la. Ami bá lee, halo leitura, mak ami tau. Ne'e de'it. Ida-ne'e mak resposta simples ba parte administrasaun sira husi munisípiu. Se administradór munisípiu Likisá, keta hirus, situasaun mak hanesan ne'e, dívidas la'ós husi señór nia tempu, mas husi antes, sesante mak mai to'o ne'e, buat ne'e budu sai aas tiha hanesan ne'e. Ne'e mós ba munisípiu Lautém. Hakarak lakohi mak ida-ne'e. Ita uza enerjia, ita sosa estadu gasta kombustivel, gasta osan atu hola de'it ida kada tinan 150 milhões ba sentrál rua de'it. Karik husi ha'u mak ne'e resposta ba munisípiu. Oke, ha'u-nia tékniku ne'ebá sei resposta uitoan ba parte munisípiu. Por favór. Obrigadu, Desi. Atu aumenta uitoan, ha'u-nia munisípiu lima haat seluk, ko'alia ona, atu ba Bobonaro nian de'it, katak ita hasai tiha dívida sira tempu diresaun jerál nian, ita lori ba empreza públika, lei la fó dalan. Tuir dekretu-lei ne'ebé maka hahoris EDTL ba empreza públika, atu lori hotu dívida sira ne'ebé maka kobre husi tempu diresaun jerál, fíziku no non fíziku sira-ne'e mai hotu empreza públika nia responsabilidade. Nune'e EDTL empreza públika toma responsabilidade hodi komunika ho señór sira hotu atu nafatin halo pagamentu ba dívida ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu barak ba ekipa tékniku, ba KAK. Obrigadu barak. Ita-boot sira ajuda ona ami selu ba ami-nia dívidas ne'e tun ba. Ita hahú lai ekipa sira, dia na ba prontu, bele, ne'e? Por favór, señór. Bele fó ona mic ba señór administradór munisípiu Lautém. Prezidente, nu'udar sidadaun, mas ha'u justu, bele ka? Ita pangkas tiha nia birokrasia. I ami tutela iha Ministériu Estatál. Orsamentu sira-ne'e hotu, ami-nia planu ne'e mai hotu estatál. Depois mai ami estatál. I orsamentu ne'e mai estatál mak foin lori ba Konsellu Ministru. Entaun, birokrasia na rua. Se lae liuhusi estatál nia orsamentu mai hira, atu debate orsamentu bele, kuandu husi estatál nia orsamentu bele. Duké ba munisípiu, ami subordinadu husi Ministériu Estatál. Ya governu ida, governu ida lidera husi Primeiru-Ministru. Ami-nia servisu ne'e atu halo susesu ba governu ne'e. Entaun, bele ka lae, se lae, gabinete Primeiru-Ministru mak keluar. Isi sériu. Misalnya? Sin, sin. Sorry, isi gabinete Primeiru-Ministru. Oke, pasti liu. Tanba orsamentu ne'e ami tau ona, mas ne'e la aprova, vai la vai. Para depois ami mai ho ami-nia planu orsamentu munisipál ne'e. É fásil liu. Porque orsamentu ami, ami-nia enerjia ne'e ami aprezenta na sela, ami na sela, depois ne'e la aprova. Ne'e sala ne'e nafatin ami la'ós. Ami-nia sala tuir loloos. Orsamentu ne'e mai ami diskute ne'e, mai Ministériu Finansas, aprova. Ne'e mak ami diretamente ba ami-nia ministériu ou iha governu. Obrigadu. Señór Administradór, obrigadu barak ba sujestaun, maibé ha'u husu ba DG. Bele selu hotu dívidas ne'e hotu ka lae? Hanesan ne'e. Kuandu ba atu ba birokrasia ka liña ministeriál, ami sei labele interfere. Tanba kustu atu uza enerjia ne'e i KWH ne'e munisípiu mak atu gasta mós. Tanba ne'e mak ami labele halo buat ida-ne'ebé ke la'ós ami-nia kanál, ami-nia parte. Se ami tama direta ba iha ne'ebá, ami, EDTL empreza Estadu nian. Maibé ami labele tama direta ba parte ida-ne'ebé ke la'ós ami-nian. Planu orsamentu munisípiu mak halo, i munisípiu mak tenke fó hanoin ba parte Ministériu Administrasaun Estatál katak osan ida-ne'e labele ko'a tanba razaun ba eletrisidade nian. Se ita ko'a tiha oinsá atividades, liña eletrisidade laiha bele implika ba servisu administrasaun tomak iha munisípiu nian. Administradór sira mak tenke informa direta ba Diretór Jerál Administrasaun Finansas, señór Hermes agora iha ne'ebá, bele informa direta ba señór Hermes iha ne'ebá, para sira bele ajuda fasilita. Atu ko'a, atu pangkas direta ne'e la'ós ami-nia kompeténsia. Kompeténsia tomak ne'e iha Ministériu Administrasaun Estatál nian. Dívidas, kustu gasta ne'e ami labele dehan selu ida-ne'e tau kedas ne'e lae. Ita selu bazeia ba kustu gasta ne'ebé maka ita uza per kWh. Orsida ami ekipa sei fotokópia tan dekretu-lei kona-ba kustu de gasta ne'ebé mak iha, empreza selu hira, komunidade selu hira, parte sosiál selu hira, edifísiu públiku selu hira per kWh, iha kompletu. Hotu ne'e ekipa sei fotokópia, sei fahe hotu kedas ba administradór sira, ba ita hotu mak iha. Se karik laiha, sira tan. Ha'u hanoin ita bá tiha break, ne'e? Coffee break. Break. Oke. Ha'u hanoin ita bá break tiha uitoan lai, bele ka lae? Ita break tiha lai, uitoan mai hemu tiha kafé, hakmaan tiha, goza malu tiha, tama ita diskute fali tan. Obrigadu barak. Até logu. Di'ak, konvida ba partisipante hotu atu bá coffee break lai. Depois, 15 minutos ita hola fatin para kontinua fali ita-nia atividades ne'e. 29 milhões 591 mil 564 dólar 62 centavos. Nossa, ne'e la hanoin mós ka lae? La hanoin minu fali loos ka? Hã? Loos ona? Oi, ne'e Timor Post. Loos ona? Sin. Komisáriu, bele esplika uitoan kona-ba enkontru ne'ebé mak EDTL rasik halo ho instituisaun relevante sira liuliu kona-ba dívidas. Obrigadu barak ba maluk sira, kolega jornalista sira, atu informa de'it enkontru ohin dadeer ida-ne'e, ita enkontra hamutuk ho liña ministeriais sira tomak, no mós administrasaun munisípiu sira ne'ebé mak iha, atu informa hela ba sira kona-ba dívidas ne'ebé mak sira rai hela durante tinan hirak nia laran ba, liuliu kona-ba eletrisidade ne'e. Ho ida-ne'e, ita enkontru ohin dadeer ne'e, bele informa ba sira katak totál dívidas administrasaun sira rai, no mós instituisaun públika sira selu ne'e hamutuk 29 milhões 591 mil, ne'ebé mak seidauk selu mai EDTL até data, hahú kedas tinan hirak liu ba kotuk mai to'o ohin loron ne'e. Husi tinan hira to'o? Hahú kedas husi EDTL seidauk sai empreza públika, mai kedas husi Diresaun Jerál, mai to'o agora mak seidauk selu. Karik durante ne'e totál ministériu ne'ebé mak seidauk halo pagamentu hira, instituisaun relevante sira? Instituisaun sira hamutuk lubuk ida, karik ita seidauk fó lista ba imi, para imi bele hapara di'ak lista hamutuk hira ne'ebé mak seidauk selu. Mas em termos de informasaun jerál, katak ita iha 29 milhões maka seidauk selu husi instituisaun sira ne'ebé mak agora daudaun. Husi sira parte barak rasik, misalnya seperti kontrola katak bainhira sira bá aprezenta sira-nia orsamentu sempre governu mak koko. Karik ida-ne'e mós Ida-ne'e problema husi ministériu sira-nian, no sira mak tenke ser bá defende katak ami-nia orsamentu ami tau hanesan ne'e para tau netik alokasaun, aloka uitoan balu para selu tiha dívida sira-ne'e. EDTL nia obrigasoens tenke ser hato'o nafatin karta ba sira katak husi parte ida-ne'e até data seidauk selu. Ne'e EDTL nia obrigasoens atu tanba ita uza enerjia eletrisidade. Hakarak ka lakohi ita tenke ser selu. Ita-nia povu sira hotu-hotu uza eletrisidade, sira hola pulsa, ita mós hakarak ka lakohi tenke ser selu duni liña eletrisidade. Karik iha ka lae sansaun balun to'o EDTL tenke foti karik sira kontinua la selu? Iha dekretu hatete katak kuandu sira la selu, ekipa EDTL sei fó nafatin hanoin ba sira, tanba ne'e instituisaun Estadu tomak ne'ebé mak iha, atu tau netik alokasaun orsamentu ba kona la hanesan ne'e, ita sei foti asaun oinsá para bele fó hanoin ba sira katak ne'e asaun ida konkreta para ema bele hanoin katak tenke selu eletrisidade. Ya, karik ba setór privadu sira durante ne'e la'ós? Ba setór privadu sira-ne'e kan la tama, ita halo dívidas ne'e ba ohin ba instituisaun públika tomak Estadu nian ne'ebé mak iha ne'e, husi liña ministeriais, husi administrasaun munisípiu sira, husi instituisaun públika sira ne'ebé mak durante ne'e ita halo konvida sira, mas normalmente ba setór privadu sira, sira sempre kumpre. Sira sempre kumpre, hola sira-nia, kuandu la kumpre, ita sempre fó hanoin ba sira, atu hola tuir ne'ebé mak iha, sira kumpre, ita konta. Agora, se sansaun ne'e maka, kuandu sira la selu dívidas, bele desliga sira-nia be enerjia ka oinsá sansaun? Ekipa téknika ho ekipa parte jurisdisaun EDTL ne'e sei haree didi'ak atu bele tanba ne'e instituisaun Estadu, ita tenke ser halo buat hotu-hotu ne'e tenke ser tuir nia regras ne'ebé maka iha, atu bele garante katak ema hotu-hotu iha servisu di'ak, mas tenke ser kumpre katak ita uza ona liña enerjia eletrisidade, ita mós tenke ser kontribui atu selu So, liña eletrisidade. Loos ka lae? Imi mate vista lai, ba kafé dadeer. Loos ka lae? Orsida imi foti bá, la iha problema. Sira